Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Tuhan Debata Amanta dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amin. Shalom amang inang, selamat pagi, selamat beraktivitas juga buat amang inang di mana pun berada. Kiranya tetap semangat dan dalam penyertaan kasih setia Tuhan. Dan mari kita mendengarkan firman Tuhan untuk kita hari ini, Daniel 9 ayat 9. Alai anggo Ho Tuhan Debatanami, Ho do nampuna asi ni roha dohot angka pamuation, ai nunga manggunturi hami dompak Ho. Pada Tuhan Allah kami ada kesayangan dan keampunan, walaupun kami telah memberontak terhadap Dia. Demikian firman Tuhan. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, pada hari ini kita disapa oleh firman yang berisikan sebuah doa syafaat yang dilakukan oleh hamba-Nya, yaitu Daniel. Manakala pada masa itu Daniel melihat dan membaca sebuah nubuatan yang telah dinubuatkan oleh Tuhan terhadap umat-Nya Israel, yakni pembuangan, di mana Yerusalem, bangsa Israel, harus menderita tarulang hurang lobi 70 taon lelengna. Tarjaha ibana ma pangungkapon i, hata ni Debata na mandok paboa na ingkon tarulang do Jerusalem saleleng ni 70 taon. Nah, Bapak, Ibu, saudara-saudara, setelah dia membaca nubuatan firman Tuhan, kemudian Daniel melakukan doa syafaat sambil berpuasa, marpahean puasa, marpahean na hohom, jala dibahen sirabun tu simanjujungna, songon tanda ni ias ni rohana, burju ni rohana, laho martangiang tu Debata anggiat taruli asi ni roha bangsona Israel dohot Jerusalem naung dimuruhi Debata. Daniel berdoa kepada Tuhan, dia berdoa syafaat. Kalau kita baca secara keseluruhan pasal 9, berisikan doa syafaat yang disampaikan oleh Daniel kepada Tuhan dengan hati yang tulus, dengan untaian kata yang begitu tulus kepada Tuhan. Nah, sehingga kita bisa membaca ayat 9. Alai anggo Ho Tuhan Debatanami, Ho do nampuna asi ni roha dohot angka pamuation, ai nunga manggunturi hami dompak Ho. Nah, apa yang boleh kita pelajari dan kita hidupi dari firman Tuhan hari ini untuk kita, Bapak, Ibu, saudara-saudara? Yang pertama, amang inang, unang marnabosan hamu mambege hata martangiang pangondianon. Diulahon si Daniel do martangiang pangondianon, marpuasa, laho manangiangkon tu Debata, anggiat marpamuati roha ni Debata mida bangsona Israel. Maka jangan kendorkan semangatmu, Bapak, Ibu, saudara-saudara. Teruslah berdoa, jugul ma ho martangiang, unang jugul mangalo Debata. Anggiat taruli asi ni roha hita marhite angka tangiang na taelek tu adopanna. Dipasupasu hita, jala disesa nang dosanta, diramoti nang angka na tahaholongi, diondihon Tuhan Jesus hita marhite angka tangiang na tapasahat tu Ibana. Yang pertama, kita teladani sikap Daniel. Dia mau berdoa syafaat kepada Tuhan. Yang kedua, amang inang, mari kita berdoa dengan tulus dan ikhlas kepada Tuhan. Daniel hanya membaca nubuatan yang telah dituliskan terhadap bangsa Israel. Namun, Daniel sendiri merasa bahwa dia juga ikut ambil bagian, dia juga ikut berdosa karena itu. Siala ni do umbahen na didok ibana, ai nunga manggunturi hami dompak Ho. Mari kita berdoa dengan tulus dan ikhlas. Di dalam iman kepada Tuhan, nang pe ndang hita na mangulahon dosa, alai patut do ingkon sian parroha bagasan dohot hita mangaku angka hahurangan, angka sala na masa di pardalanan ni ngolunta. Daniel merasa bahwa Dosa bangsa Israel adalah dosanya juga, karena dia juga berasal dari bangsa Israel itu sendiri. Nah, yang ketiga, Bapak, Ibu, Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, mari kita tetap senantiasa meminta belas kasihan yang daripada Tuhan. Asa marhite turpuk on lam tangkas taantusi holan di Debata do na boi idaonta asi ni roha dohot roha na marpamuati. Ya. Tuhan itu sungguh baik dan Dia penuh dengan belas kasihan. Dibahen i molo martangiang hita, unang lupa hita mangido asi ni roha ni Debata, asa tongtong taelekhon tu adopanna, unang sai dipaingot-ingot angka dosanta, unang sai dijujur angka dosa hajahatonta, jala unang tung dibaloshon angka dosa hajahaton naung hea taula. Alai tapaido ma anggiat marpamuati roha ni Debata di angka pangalaosionta. Dibahen i satu hari ini, Bapak, Ibu, Saudara-saudara, unang lupa martangiang. Mari, amang inang, kita mengaku segala dosa kita di hadapan Tuhan. Dan karena Tuhan kita adalah Tuhan yang penuh dengan belas kasihan dan pengampunan, mari kita juga wujud nyatakan kasih yang telah kita terima dari Tuhan dalam aktivitas kita di tengah keluarga, antara suami dan istri, kiranya saling mengasihi, saling marpamuati, dohot angka lan na asing. Tuhan memberkati Bapak, Ibu, Saudara-saudara. Taendehon ma Buku Ende nomor 681 ayat 1. Ale Amang, asi roham di ahu pardosa on. Unduk do rohangkon nuaeng marsomba di jolom. Unang jujur, unang jujur angka dosangki. Sai salpuhon, sai salpuhon sian rohami. Tuhan Yesus memberkati. God bless you nonstop.